Hati-hati dengan debu dan lingkungan yang tak lagi bersih. Tanpa disadari, tubuh mulai bereaksi dikarenakan lingkungan tadi. Dari mulai batuk, flu, dan tenggorokan gatal. Jangan anggap remeh. Batuk dan flu bisa datang bukan hanya dari cuaca, tapi juga dari udara yang kita hirup setiap hari. Lindungi dirimu dan keluarga dengan menjaga kebersihan, menjaga daya tahan tubuh, dan pilih perlindungan alami yang tepat, seperti madu gurah makencur yang siap membantu meredakan batuk, flu, dan tenggorokan tidak nyaman secara alami, terbuat dari herbal pilihan tanpa efek samping. Yuk, jaga kesehatan mulai sekarang dengan minum madu gurah makencur.